кинини. Намым, намым, мин намым, сылын айы тупсаҕын, улаатаҕын кэҥигин, уларыйан иһэҕин. Үлэ да хоһуттара, сэрии да хорсуттара, олороллор бу манна, олус таптанамнарын. Намым, намым, мин намым, сылын айы тупсаҕын, улаатаҕын кэҥигин, уларыйан иһэҕин. Киэһэ аайы кулупка киһи бөҕө мунньустар, күүстээх үлэ кэнниттэн киинэ көрө сынньана. Намым, намым, мин намым, сылын аайы тупсаҕын, улаатаҕын кэҥиигин, уларыйан иһэҕин. Суолбут икки кытыта, күнү быйаҥым болуога, Үлэлииллэр бу манна, үөрэ-көтө бар дьонум. Намым, намым, мин намым, сылын аайы тупсаҕын, улаатаҕын кэҥигин, уларыйан иһэҕин. Намым, намым, мин намым, сылын аайы тупсаҕын, улаатаҕын кэҥигин, уларыйан иһэҕин. Чэ, доҕоттор, бүгүн бу биһиги бэйэбит Наммыт культуратын дьиэтигэр культура ветераннарын уонна орто саастаах биһиги бу Наммыт культуратыгар бэйэлэрин талааннарын көрдөрбүт дьоннорун ыҥырталаатыбыт. Быйылгы дьылга биһиги биир юбилейы кэтэһэбит, кэлэр дьылбытыгар биһиги биир ытык кырдьаҕаспыт Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, биһиги биир дойдулаахпыт, ытыктыыр, таптыыр ырыаһыппыт Мария Игнатьевна Константинова культураҕа үлэлээбитэ 50 сыла. Биһиги нэһилиэктэн үүнэн тахсыбыт артыыстар бааллар. Биһи киэн туттар кыыспыт ССРС народнай артистката Елена Анагина Егоровна Элина биһиги нэһилиэкпит, биһиги улууспут, республика киэн туттуута. Биһигиттэн тахсыбыт биир мелодиспит Георгий Дмитрий Георгий Максимович Никифоров, Трофим Иванович Семенов манна үөрэммит ити аҕа көлүөнэлэр. Онтон кэнники орто көлүөнэлэр Александр Романов, Владимир Васильев, Николай Васильев бэйэлэрэ үрдээх техникаҕа үлэлии-үлэлиилэр бу айбыт ырыаларынан биһиги эмиэ киэн туттан ыллыыбыт. Биһиги бу наммыт саамай үүнүүлээх бааһынатыгар үҥкүүлүүр хонууга кэлэн турабыт. Балар былыргыттан манна дьэ илииннэн ыһан, сиэппэннэн быһан уонна ол кырдалынан оттоон, туох даҕаны сүрдээх хара илииннэн үлэлээбит алаастарыгар билигин ити көрөргө курдук хампаайын үлэлии сылдьар. Уонна бу манна былыр-былыргаттан дьон мустан үҥкүүлээбит ыллаабыт сирэ. Онон чэ биһиги былыр аан бастаан самодеятельноска кыттарбытыгар үҥкүүлүүр ыллыыр ырыабытыттан биири ыллыыбыт. Чэрэ ким көрбүтэй холкуоста хайдах бурдук ыһарый? Ким көрбүтэй холкуоста хайдах бурдук быһарый? Ким көрбүтэй холкуоста хайдах оту охсоруй? Ким көрбүтэй холкуоста хайдах хайдах оту кэһэрэй? Ким көрбүтэй холокоста хайдах күнүн ахсарый? Биир икки, биир икки күнүн ахсар. Ким көрбүтэй холокоста хайдах дохуот ахсарый? Ким көрбүтэй холокоста хайдах бэһиэлэйдин? Бокородок, бокородок, елейдири холокоста, бокородок, бокородок, бэһиэлэйдири холкоста. Дьэти курдук үөрэн көтөн, үрдээх үчүгэй баҕайы. Мин Петя Николаевич Ставроков тылларыгар, кини хоһоонноругар хас даҕаны мелодиялардаахпын. Олортон саамай бастакы мелодиям ийэм эр хайдаара ис хоһооно сөп түбэһэр буолан, ийэм аата Өрүүнэ, аҕам аата Кынаачык, убайым Хоппуруот, кинилэр үрдүк кэриэстэригэр анааммын, ол аан бастакы ырыабын ийэбэр анаабытым. Ол ырыабын анаан ыллыыбын бу. Ийэм бэккэ сөбүлээн истээччи, сөп буола-буола тоойуом, били ырыаны ыллаа эрэ диэччи. Тоҕоллообот буолаалыҥ дии буолар этэ. Онон чэ, бүгүн алааспар кэлэн үөрбүччэ-көппүччэ, дьоммун-сэргэбин, оҕолорбун кытта көрсүспүччэ, саха народнай поэта Петр Николаевич хоһоонугар 1957 сыллаахха суруйбут Өрүүнэлиир ыанньыксыт ырыабын ыллыыбын. Мария Игнатьевнаны таатталар билигин даҕаны үчүгэйдик ахталлар, ханыыллар. Өттө мин бу дойдуга киирбитим 16 сылым буолла. Ол гынан да дойдубун кытта сибээстээх буолба кэнники тыгыйан айаннаабат буолан баттаххабат буоллум. Онно ол бары үрдэ үчүгэйдик ахталлар. Мария Игнатьевна дьиэтин даҕаны Араспаанньатын да ыйыта барбаттар билэллэр. Онон уопсайынан эйигин Ытык Күөлгэ үчүгэйдик саныыллар уонна ахталлар, күүтэллэр диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна уопсайынан оттон кытаат ай тут ити ити билигин Сэмэнчигин онтах атын аатта эмиэ холобур Павлова Катя диэн түөтэ тугар кэргэнигэр Ким диэн анаан Кимушкам диэн ыллыыр этэ Сэмэнчигим диэн оннугар Сэмэнчиги таптыыбын диэн Кимушкабын таптыыбын диэн син бир диэн. Оннуттан уопсайынан кини киниэхэ кытаат билигин даҕаны куолаһын олох чөллөркөй наһаа үчүгэй эбит. Кытаат өссө даҕаны ай тут, өссө даҕаны ырыаларында ай ылла. Оннуттан баяннаах Мария диэн буоллаан, онон дьэ баянын тыаһын иһиттэхпитинэ улаханнык үөрэбит, онно өссө даҕаны этэргэ диэри ахтабыт. Бүрэ болун бүрүнэ, кара болун зүреле, сүйе бағар лоппойдун, куаха бағар доллойдун, Норуот биллэн туран хаамай бу Мария Константинова диэн хаамай диби сөбүлүүр ырыһыттар болу диэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ, норуот олус саамай сөбүлүүр эрэ дьонугар эдьиий диэн тылы иҥэрэр быһылаах. Кинигэ ааҕаммын иһиттим. Эдьиий Маруса дииллэр эбит олохтоохтор дьоннор. Биһи саха норуота Эдьиий Марыына диэни билэбит. Онтон онон бу хаамай дьэ убааслыы дьоҥҥо Эдьиий Дора диэн баар. Улаханнык убааслыы дьоннор эрэ Эдьиий диэн ааты иҥэрэллэр эбит. Онон бу Эдьиий Моруса диэбиттэрэ эмиэ бу бэйэтэ дакаастыыр бу хайдах курдук норуот кинини сөбүлүүрэ интэн көстөн тахсар. Үөрэн күлэн мичилин, үөмэччилэр үктэммит, өрүнэн ирэнниксит, дьаһаллаттан дьаһалла, бэритэлир дьиэлэрэ, бэскэ сыттарда, хомуйталыр хотоно, хотамыр дьонно. Эдьиий Мару, Маруся дииллэр эбитти. Эдьиий Маруся, биһи Мария Игнатьевна Константинова диэн оттон бу мелодистар билэбит, истэбит, кини ырыаларын истэн улааппыт дьоммут, кини байааҥҥа оонньуурун эмиэ истэммит, умсугуйан бу биһиэхэ сахаларга байааҥҥа оонньуур этэргэ диэри дьахталлар аҕыйахтар эптэ. Ити Галина Шахурдина оонньуур, аха, уонна буоллаҕына бу Мария Косогиновна оонньуур. Вот. Онто үнүр хотордаата мелодистар форумнара буолан ааспыта, онно ыҥырыллыбыта. Мария Евсеевна, онну Игнатьевна онну булбатта. Могун баран эдэр буолан уонна дьэ бу күннэргэ кэлэбин диэн кини илдьиттээбит этэ. Онно түбэһиннэрэн биһиги бу Саха сирин мелодистара тэриллибиппит 25 сыла буолла. 91 сыллаахха онно кини кэлэн кэлэ сылдьыбыта. Бу тэриллиитигэр. Оннуттан биһиги бу бастакы мелодистарбытыттан биир биир бастыҥнара диэн биһи чорботон бэлиэтиибит. Бу Гран Григорян оскуолатын ааспыт, үөрэммит, оннуттан бастакы ырыа Онтон билигин саха ырыата сүрдээҕин сайынна ити. Уһун суола аастыбыт, үөрэх бөҕөнү бардыбыт, араас омук тугун барытын биллибит, көрдүбүт, иһиттибит, ыллыыбыт даҕаны. Үтүөкэн майгылаах, үтүөрүҥ диэн тыллаах, үчүгэй ыралаах, үт маҥан халаттаах, о бырас барахсан, о бырас барахсан. Истиҥнир мичэрдээх, эйэҕэс бэйэлээх, эгэлгэмтэрдээх, имигэс илиилээх, о бырас барахсан, о бырас барахсан. Тапталбын, махталбын, хайдах диэн этиэхпин, талбатыл кэрэтин талан да булбатым. О бырас барахсан, о бырас барахсан. Николай Иванович сүрдээх дьоҕурдаах үлэһит, киһи быһыытынан сымнаҕас сытыары майгылаах этэ. Бу ордук тэнийэн үлэлээбитэ бу музыкальнай оскуолаҕа учууталынан түөрүйэ уруогун үөрэппитэ, онно киирэллэр грамота уонна сольфеджио саамай ыарахан биридимиэттэр. Бу түөрт сыл Гран Григоряҥҥа үөрэммиппит. устатын тухары олох музыка эйгэтигэр 17-6 сыл үөрэммиппит буоллахтарына, биһиги көлүөнэ дьон түөрт сылга үөрэнэн бу искусство, музыкальное искусство кыымын Саха сирин үрдүнэн ыспыппыт биһиги көлүөнэ оҕолор, ыччаттар. Онтон кэлэн үөскээн бүгүн билигин музыка бары көрүҥэ Саха сиригэр сайдан турар. Ньукулай аата музыкальнай искусствоны тарҕатыыга, үөрэтиигэ улахан букванан суруллар аатын хаалларда. Мария Игнатьевна Константиноваҕа дохсун ытыс тыаһа! Өкүнээчэ кыыһа хормуоскалаа Моруска диэн отто дьэ аатырбыт аатыран син бэйэн үйээр дьоҕурдук туохтан киирэн кэлбитин уу сураһым айдыска хормуоскалаа Моруса диэн буллаан. Оннук. Маннайгыта наһаа үчүгэй диэн. Илья Евсеевичтин биһи биһэн сэттэ сыллаахха кэлэн бараммыт диэн. Ити ийэ тахха бараммыт туохта наһаа олох буотун үөрэн-көтөн дьэ киммитин Георгий Никифоровпытын көрөммүт. Агит бригадалыыһыт дьаммытча наһаа сэргэхсийэн наһаа үөрэн-көтөн олох буотун дьэ. Бирээмэ олох дайан дайан испиппит олох. Аһаллыбынай арыытыга киирэн, Ороһуга тиийэн Түөкүн арыытыга киирэн сылдьан, онно отчуттарга сылдьан иҥин пиэрмэ бөҕөтүн кэрийэн үрдээх үчүгэйдик дьэ оннук аан манныгы ол туохпут биһиэнэ бу тугун үлэһиттэри кытта алтыһыыбыт ол этэ аан манна мин бастаан кэлэм то дьяволлата манна ол дойдута иһирэ ол ходуһата буоллаҕа дии Оттук. Онно дьол ийэ хонон үтэн, онно дьол ийээн аҕаҥ онно көрөммүт биһи үрдээн астыммыппыт, үөрбүппүт, көппүппүт. Дьиэҕэр сылдьаммыт. Дьэ оннук этэ. Ээ ону Георгийбыт буолла дьэ ыллаан туойан иҥиннээн диэт ону байааны тутан баран биһигини сылдьан үрдээхтик олох үчүгэй баҕайытык сылдьыбыппыт онно. Дьэ оннук. Хас сыл бииргэ сырыттыбыт этэ? 18 сыл. Сүүрбэччэ сыл бииргэ сырыттахпыт. Ээ, оннук бөҕө буоллаа дии. Ээ, иин буолла мин 57 сыллаах биэһин ордугуна даже алта сыллаах ити туохтар Арассыыйыстар туохтара буолуо холбостор туохтара фестиваллара буолбут ээ хаас. Онно баран дьэ ол иһи-иһи онно дьэ олох буот ити МВД кулуубугар онно туохтаабыта. Эһигини көрүһүннэрбитэ. Онно буолла ким Бойолоохоп буоллаҕына Мочоһуйа Маарыйа диэн ырыалаата дуу? Мочоһуйа Маарыйа диэн. Эн буоллаҕына маама кыыһа диэн ыллаабытыҥ. Дьэ онтон аны ким Уйбаан Тимофеев буоллаҕына туохтаабыта ити Улдьаарын оҕонньор Угаайылаах остуола диэни аахпыта ол биэһин ардына ити биэһин алта сыллаахха. Дьэ ону мин үөрэтэн бараммын олох күн бүгүнүгэр дылы олох умнубакка илдьэ сылдьабын. Улдьаарын оҕонньор угаайла остуола диэн. Наһаа үчүгэй дьэ ол сразу иштааттаҕына туохтаабытым ыдьааппытым ол ити ити тугу пеллетону тобуруокап көнө дии. Ити пеллетону дьэ хайта эрэ гынан ити Уйбаантан туохтаабын уһуллараммын ыл миэхэ ылан кулу эрэ диэбит. Диэбиппин буоллаҕына Уйбаан хайыы сиэбин хастаммын бу баар эбит диэн хаһыат бырескатын ылан биэрбитэ. Дьону үөрэтэн бараммын ол дьэ мин манна дьэ ыһык гыммытым ону. Дьэ ордуга. Дьэ киһи киһиттэн үөрэнэрэ олох буолтун. Оннук буоллаҕа дии. Ээ үчүгэй онтон манна кэлэн бараммын олох дьэ туох Аар тайҕа диэн иҥин диэн дьэ дьоһуннаах дьоннору кытта билсэн Аар тайҕа диэн Кыһыл Баайкаппытын инньэ диэн ааттыыр этибит дии Аар тайҕа диэн Хабырыыхаппыт эй дабыдабыт Хабырыыр дабыдабы Баттаҕа Даарыйа да олорор Ото Гаанньаны буоллаҕына ким Гаанньаны буолла адаара хойуун дии миин бол чыккымай ойуун дии били күн тааһын туруораһыртахпытына дьэ курдуга дьэ көр бөҕө. Онтон манна дьэ бу комсомол секретаря буолан бу киһи дьэ кэлбитигэр дьэ хоройо көтүү. Ох тула пиэрмэ бөҕөнү кэрийэн, субботник бөҕөнү оҥорон дьэ туох да наһаа үчүгэйдик олох дьэ тапсан үлэлээбиппит. Уонна кулууппар кэлэннэр бирээмэ комсомоллар дьэ кэлэннэр үлэ-хамнас бөҕө, үөрүү-көтүү бөҕө олох буолатын диэн дьэ эккирээбит дьоннор этилэр. Аны кулууппут тугур профсоюз оҥорбуттар бу ыччаттар бэйэлэрэ били иннигэр абан сиэн оҥороннор. Инньэ дьонно ол дьэ туохтаан оонньоон көрүлээн аны туох өссө туохтаахпыт кулууппут сыанатыгар буола дьөлө хаһан туох Сөпүлүөрскай онно кыра оҥкучахтаахпыт иннээх көр дьон этибит ээ Дьэ ордук. Чэ ол кэмҥэ өйдө үчүгэйдик тэрийэн үлэлээбиккэ Япониялаах. Дьэ, үлэ-хамнас элбэх манна. Оччотооҕу ыччаттар да активнайдар да этэ. Үрдээх диэн. Аха. Этиэҥ эрэ кэрэхти. Аа, оннук этэ. Биллэн турар бэйэлэригэр ыарахан буолаахтыы иһин биир олохторугар олороллоро буолан баран ол киһи эттэҕинэ отой тэбис-тэҥ ырсыһа Оннуга. Хайын буоллаҕына окко окко маска үлэлээн кыһын буола дьол ферма сүөһү үлэтэ онно дьонно кэлэн баран онон дьэ туох да наһаа үчүгэй кэм ааспыта ол мин манна биир сыл үлэлээбитим даҕаны ол элбэхтик санаабар хаалбыта да ол умнуллубута да элбэх хайыахпын отто тоҕо онньу гынан ол Ити хас сыллаахха этэй баһылай? Ити дуо? Ити буоллаҕына 696 этэ 64 Алтон миин алтон түөккэ түөккэ миин манна аҕалбыт алтон түөккэ ол ол кэнниттэн булуохта алтон алтон биэсиҥин һыллар эбитэ дуһайта алтон биэс алта эһэтте булуо алтон биэс алта эһэтте һылларга булуо ол кэмнэргэ Хатыҥыр баҕайы уһун баҕайы уол комсомол сэкирэтээрэ диэн бу Бараахап аҥаар оройуон аҥаара Бараахап этэ дии. Оннук. Онно головной кулууп этибит. Бу Маркес кулууба уонна Ороһу Нам кулууптара. Оннук. Онно холкуос хамнас эбии биэрэр этэ. Онно Баһылай ити көрбүтүм. Хатыҥыр баҕайы, уһун баҕайы уо. Чороччу улаатан эрэр уо. Ол онно ол оскуола кэнниттэн кэлбитим. Быһа оскуола кэнниттэн. Оскуоланы бүтэрээт ыыппыттара комоллар. Оскуола энтэ ыраас кэлэн үлэлээтэҕит. Туохтан аа үчүгэйдик дьарыктыыбынай бөҕөлөр оҕолор туохта олох буотун үрдээн хомуйа тардар ону дьэ. Бу тоҕус көлүөнэ тиэтийдэ Мария Геннадьевна ааҕан лабырҕаччы ааҕан иһэбин. Оробону тохсус көлүөнэ тиэтийдэ. Баһаам ылатты. Биир киһи үйэтигэр. Тоҕуһуомун толлум дии уонна. Не вот ээ. Олох олох буотун биһи бу адьас бу уус-уран самайдына үөһээ били уус-уран самайдына историятыгар бу легенда буола дьоннор бу. Аа ты боллоохоп онно норуот айымньытын дьиэтин туох тэрийэннэр Тыраппый Хэмиэнэптиин дьэ 59 сыллаахтан. Оннук. Дьэ Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэйдик туохтаабыттара дьэ. Э 69 сыллаахтан. Оннук. Уонна туох баар талааннаах дьоннору бүтүннүү Күүс бүтүннүүтүн түмэн. Дойдукоп Москваба бара сылдьыбыта дии. Вот. Кырыыппаҕа оонньоон. Оннооҕор ити уонна иистэнньэҥнэр диэ хаартыскаҕа түһэрээччи, киинэҕэ түһэрээччи, худуоһунньуктар. Уруһуйдьуттары эҥин барытын мунньа сылдьыбыта. Талааннаах дьону барытын. Не маладьыас этэ Ньукулай Иванович. Быыстапка бөҕөнү оҥорон дьэ һээкэйдэрэ үтэ аалан дьэ айманыыга эппиэтэ да бэрт буоллаҕа дии. Ким Михаил Андреевич кэргэнин ийэтинээн ийэтэ Иистэнэр даҕаны этэ Барбара диэн этэ да ким Барбара кэргэнэ Михаил Андреевич кэргэнэ Барбара уонна ол кини ийэтэ. Көрөтү туох бу истиэнэ көбүөр ээ тугу орон устатынан улахан көбүөргэ бүтүннүү оҕуруонан туохтаабыт этэ оҥорбут. Тиһэн оҥороллор. Тайда оҥоһук диэн ол да. Онно мин ити республика да выставкаларга көрөбүн да олох оннук хуа. Хай үлэ буолбат да.